käima välja tööle. Ja alguses oli mõte siis lambad võtta, mida me ka tegime ja võtsime oma lambad ja saime karja juba, oli, põhikarja oli üle 50. Siin on veel näha need lõngad, mis mul tollest ajast on. Ja kui võttis, kui Martaga, siis ikkagi, et noh, need lammastega on natukene igav, et noh, et mina tegelesin loomadega, aga temal oli igav Martin ja noh, igapäevaselt on see, et Mart teeb köögis süüa, mina ei tee süüa üldjuhule. Ja siis oligi, et ütlesid, aga prooviks kaks kitse, ma tahaks natuke proovida selle piimaga midagi teha, et noh, kas juustu midagi vaatama niimoodi. Mõtlesin, no, alguses ma olin väga vastu, sest mõtlesin, et ma ei kavatse siia maale ennast matta mingi lüpsmisega. Et noh, mitte mingil juhul. Aga no palun kaks kitse ja no nii sai need kaks võetud ja see oli kolmas tagasi ja tänaseks päevaks ei ole meil siis enam ühtegi lammast, aga on 20 lüpsi kitse. Et see käis väga kiiresti see ümber orienteerumine. Ja praegu meil olemegi siis töötame siin kahekesi. Abiks on meie 11-aastane poeg ja 16-aastane tütare. Ja võõrast või väljaspoolt me tööd jõudu sisse ei osta. Ja õnneks on meile sattunud siis selline sobiv olukord, et minule kangesti meeldib loomadega tegeleda. Nii et minu puhul peal on siis kõik loomade värk. Neid sööta, lüpsta, noh, ühesõnaga kõik, mis on õues. Ja Mardile meeldib kangesti köögis olla ja tema siis teeb juustu ja kõiki neid tooted. Nii et mina toon piima sisse, tema vaatab edasi siis sellest teha. Ja tema mõtleb siis ka välja, mida uut teha ja mida mitte. Ja no samamoodi, et me teeme ka vorste või noh, üldse meile meeldib hästi ja palju süüa. Ja see, me teeme ise ka hästi palju asju, topime vorsti soolde ja küll kitseliha ja mida iganes proovime selliseid teha. Ja seda kõike müüjes siis me elamegi ära. Nüüd siis täielikult me ei käi kumbki välja pole seda tööle, vaid elame sellest, mis me siin talus suudame teha. Et noh, kitsedest võtame nii palju, et ma võtan ise, kitsenahad ma pargin ise koduse ja ütleme, talled me kasvatame ka siis nagu, mitte ei vabane neist kohe, vaid kasvatame lihakse. Et noh, et ka liha saame siis kitseste. Ja niimoodi toimetades elame ära. Ja noh, ütleme siis nii palju meie taustast veel rääkis, et kui et me oleme ise tegelikult mõlemad kolmandat põlve linlased, ehk siis meie ei ole saanud käia maal vanaema juures, vaid meie vanaemad elasid Tallinnas ja Tartus. Et siis me naudime seda enam, seda praegust olukorda. Et nüüd on siis sinna maani jõutud, et meie lapsed käivad linnas vanaema juures, kus näevad siis kaabeltelevisiooni ja piiramatud interneti. Aga ega see midagi suurt rohkem ei ole ka teistmoodi. Ja tegelikult Mart on oma hariduselt kirurge ja aga selle, ühesõnaga selle ametit ta siis enam ei tööta ja mina olen velskere, et oma ametiga ainuke nii palju on kasu, et me kuna tegelikult on ju kitsed inimesed, ühed imetajad kõik, nii et me saame oma kitsede ravimisega ise hakkama, et me ei pea selleks väga palju abi paluma. Ja nüüd ongi, võibolla Mart räägib siis siit edasi, et kuidas see juustu tegemine käib, et meil on nii palju lüpsmises, et nagu ma mainisin, meil on masinaga lüps, et ma ei lüpsa käsitse, mul on masine, kitselüpsi masin, see on, ma saan kaks kitse korraga lüpsta, et tal on neli udara kannu ja kaks kitse läheb mul korraga pukki peale, ma ei pea neid selleks sundima, nad lähevad seal täiesti vabatahtlikult ja pigem on see, et kes enne saab. Ja lüpsmisega üks kitse annab keskmiselt 3-4 liitri päevas suvel. Talve peale jõulude ajal see siis langeb kuskil kahele ja alla selle. Ja praegu ma saan 50 liitri, noh sain 60 liitri, nüüd saan 50 liitri päevas piima, siis kaks korda päevas lüpstese. Ja noh, nagu ma ütlesin, et lüpsan ma siis ära ja toon piima, meil on kannu lüps, mingit suurt süsteemi ei ole ja toon siia piima kohale, see kann on 30 kilone ja see oli kogu aeg on mina seda liigutada jäksanud ja igakord ma ära lüpsin, ma pidin paluma Marta, võtta mul see kallata kuskile, sest see on nii raske. Ja siis Mart mõtles välja vintsi, et ma sõidan rataste pealamusega, sõidan meiere jakna taha ja siis vintsiga tõmban selle ülesse. Panen pooliku külge, läheb otse jahutisse piim, et ma ise olen väga õnnelik selle süsteemile. Mitu kitse teil on? 20 lüpsi kitse. Aga kas noorkari kasvab omadest kitse? Jah,
omades kitsed. Me oleme alustasime, me ostsime sisse 4 kitse, siis me oleme veel 3 kitse ostnud ja ülejäänd on siis oma talvedest. Aga kuidas see paljundamine käib? Me oleme, me ostame sikkusid. Et ostame erinevaid sikkusid, et me... Et meil on erinev... Praegu me oleme kasutanud tüüringi tõugu sikkusid. Ja nii, et sikkud on meil siis, kui me tahame jätta talled endale, siis me oleme sunnitud, noh, vahetame iga aasta sikku, aga praegu meil on, kui me ei tahagi emaseid jätta omane, meil on praegu piisavalt, siis me kasutame üks ja, noh, sama sikku nagu mitu aastat ja et mitte seda, onda suvel ma ei saa ju sikku karjas hoida, sest muidu mul on aastaringselt üks suur poegimine ainult. Ja siis, et teda mitte, muidu taaselt on see, et hoitakse kitsetalus seda sikku siis kuskil sellises kitsas lahtris, laudas sees, aga meie oma on lambakarjas naabrite juures, lammastega koos. Esimene aasta oli see meesterahmas väga ärevil. Ütlesin, et kas te olete kindel, et nad ei oma vahel ei paaritu? Et siis ka kevadel talled sündisid, siis ta on äärmiselt punevil, kas ikka sünnivad lambatallad talled. Aga tegelikult neil on kromosoomid arve erinev, nii et noh, seal on, ma ei tea, üks, ma ei tea, mitmest tuhandest võimalusest nii läheb, aga... Aga nõesnaga nüüd on selge, et midagi ei juhtunud ja me võime alati sinna viia. Näis juhutavad, et neid ei seemet või kui kunstlikult siis? Ei, seda, see on olemas, aga see on nii kallis meile noh, Eestis, et seda ei tehta, et praegu ei ole veel seda tehtud. Et muidu on nagu ikka on võimalik kõik, aga meie ei tee meie ostata. Jah. Sest kitsemajandamine on Eestis üsna algeline ja need ei ole, loomad ei ole kallid. Tema tavaline kits, emane kits, seal oleme tõustmaksad 40-100 eurot, mitte rohkem. Samamoodi on ka sokud. Et tõepoolest, kui on mingi väga, väga äärmiselt haruldane tõug sisse toodud, siis aga on see sokud. Aga siis peab olema ikkagi ju paper selle kohta, mis tõuguda on, mis ole. Aga praegu on Eestis on ainult 3 tõugu registreeritud paperit, aga rohkem ei olegi. On tüüringi kits, vuuri kits, ei, see ei ole Nubia kits ja Rootsi maatõugu. Rohkem ei oleks, sest jõuduskontrolli kitsedele ei tehta. Lambad ehmad, aga kitsedele ei ole jõuduskontrolli. Nii et see on kõik selline tööd harimist vajav maa, ütleme nii. Aga Marte! Marte siia puhul.